Kabsat, kitain nyo di paspasamak, awan latta, agatang itire. Kabsat, stop buying latta. Apo, kakasipay, di pada nga man nalon. Di, ano sa mintag bilag. Wari ibilag me, nakaklas latta mo ti NFA. Ado, ti bagas latta, nga panag-aapit. Kitain nyo. Kasla piyestaanan ti igid kalsada. Ah? Nananumon presidente ka na. Nananatumali ang korda. Oh, wawanin. Kasla pag piyestaanan ti igid ti kalsada. Kabsat. Wawanin. Stop buying. Apo, pakawanam. Ah? Kaji lang.